Café, nieve y fogata. La nieve afuera danza en silencio, cubriendo el jardín de blanco cristal, y yo, junto al fuego, con dulce aprecio, disfruto un café que es mi ritual. El bajo en el vidrio dibuja arabescos, mientras el viento aúlla en la lejanía. Pero aquí, en mi refugio de secretos, el café me brinda compañía. Su aroma cálido, a especias y hogar, me envuelve en un abrazo reconfortante. Y cada sorbo, un nuevo despertar a la belleza del invierno distante. La nieve cae, suave y constante, pero mi café, mi fiel amante, me mantiene cálido en este instante de paz y contemplación fascinante.